les forêts du Bitcherland certains mardis. Les vieux Celtes, leurs rochers sont réunis. Et la roue qui casse des bûches avec fracas. C'est la fête, son joyeux d'un harmonica. Et le chant, plein d'amour et de désir, porte vent. Leur plus secret souvenir dans les forêts du Bitcherland certains mardis. Les vieux Celtes sous les Sepulfels sont réunis. Les voici partis avec Anne et Sac au dos. Ils longent un clair ruisseau tout encadré de roseaux. Et puis par un chemin raide et rocailleux, ils montent vers le rocher là-haut sous le ciel bleu. Et tout en riant et discutant, ils pensent à leur repas succulent dans les forêts du Bitcherland certains mardis. Les vieux Celtes, leurs rochers sont réunis. Et la roue qui casse les bûches avec fracas. C'est la fête, son joyeux de l'harmonica. Et leur chant, plein d'amour et de désir, porte-vent. Leur plus secret souvenir. Dans les forêts du Bitcherland certains mardis, les vieux Celtes sous le Sepulfels sont réunis. Sur un rocher plat, ils déposent leur victoire, en pensant d'avance à faire une joyeuse ripaille. Hors de viande, fromage et dessert sont déposés. Près du feu qui déjà se met à crépiter. Et soudain Émile enfile ses gants pour nous faire la preuve de son talent dans les forêts du Bitcherland certains mardis. Les vieux Celtes, leurs rochers sont réunis. Et la faute qui casse les bûches avec fracas. C'est la fête, son joyeux d'un harmonica. Et le chant, plein d'amour et de désir, porte-vent. Leur plus secret souvenir dans les forêts du Bitcherland certains mardis. Les vieux Celtes sous le Sepulfels sont réunis. Un tel après-midi passé, hélas, bien vite. Soyons heureux, chers amis, il faut que l'on en profite. Vieilles chansons et histoires drôles s'alternent gaiement. Le café schnapps est dégusté allègrement. Mais il faut bientôt lever le camp, descendre vers la vallée tout doucement, dans les forêts du Bitcherland.